Сывлӑх сунатӑп эфирта республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Каникул вӑхӑтӗнче те ачасене куҫран вӗҫертмелле мар. Ача ашшӗ-амӑшӗ явапсӑр пулсан шкулти педагогсен, социаллӑ тытӑм ӗҫченӗсен тимлӗрех пулмалла. Чӑваш юнӗ вӗрет вӗсенче. Тӑван халӑх шӑпине Чӑваш наци конгресӗн Мӑн Канашӗнче сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен Республика кунне юрӑ-ташӑпа ҫеҫ мар, ҫӗнӗ объектсем уҫса паллӑ турӗ. Шупашкарти Мускав кӗперӗ алланса илемленчӗ. 1966 ҫулта Мускав тата Ленин районӗсене ҫыхӑнтаракан кӗпере тунӑ чухне хула ҫав таран сарӑлса каясса, кунта автопӑкӑсем пуласса никам та шутлама пултарайман. Транспорта каҫса ҫӳреме кӑткӑсланса пынӑран темиҫе ҫул каялла кӗпере ултӑ йӗр таран сарма йышӑннӑ. Республика кунӗнче ҫулӑн ҫӗнӗ йӗрӗсемпе пӗрремӗш машинӑсем иртрӗҫ. Мускав кӗперӗпе куллен вун-вун машина иртет. Кунта час-часах пӑкӑсем йӗркеленетчӗҫ. Унсӑр пуҫне 50 ҫулхи кӗперӗн тимӗр тата бетон кӑшкарӗ те самай кивелнӗ ӗнтӗ. Экономикӑри ансат мар лару-тӑрӑва пӑхмасӑр республика правительстви тата хула ертӳҫисем ҫак утӑма тума йышӑннӑ, кӗпере юсама пуҫланӑ. Ӑна сармаллине шута илсен ку ҫӗнӗ кӗпер тунипе танах. Ку хулари тӗп ҫул-йӗр пулнӑран ӗҫсене кӗске вӑхӑтра вӗҫлемеллине те шута илнӗ. Ҫавӑнпа та строительсен ирне-каҫне пӑхмасӑр ӗҫлеме тивнӗ. Строительствӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ вӑхӑтра вӗҫленнӗ. 2018 ҫулӑн иккӗмӗш ҫур ҫулӗнче вара вӑл туллин ӗҫлесе кайӗ. Ун чухне кӗперпе куллен 43 000 машина иртме пултарӗ. Анчах кӗпере вӑхӑтра ҫеҫ мар, пахалӑхлӑ та тумалла. Асфальт тикӗслӗхне чи малтан йӗлтӗр роллерпа ярӑнакансем тӗрӗслерӗҫ. Вӗсем пӗчӗк шӑтӑк-путӑксене те туяҫҫӗ. Роллерпа ярӑнма асфальт хытӑрах, анчах машинӑпа ҫӳреме шӑпах лайӑх ку. Эппин, путса кӗмӗ, палӑртрӗҫ спортсменсем. Кӗпер ҫирӗплӗхне вара кунта ӗҫленӗ ҫул-йӗр техники кӑтартрӗ. Темиҫе тонна таякан машинӑсем пӗр харӑс иртрӗҫ. Малалла кӗпер ҫинчен курӑнакан Шупашкар илемӗпе хулара пурӑнакансем тата строительсем киленчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Олег Якимов. Ҫав кунах ҫӗнӗ кӗперӗн вӑйлӑ ҫумӑр тӗрӗслев витӗр тухма тиврӗ. Асфальт арканнине интернетра анлӑ сӳтсе яврӗҫ. Подрядчикӑн ҫулӑн пӗр йӗрне вӑхӑтлӑха хупма та тивнӗ. Анчах строительсем пӗлтернӗ тӑрӑх кӗпер сиенленмен. Ҫӗнӗ тата кивӗ ҫул пӗрлешнӗ вырӑнти асфальт ҫеҫ арканнӑ. Республика кунӗ тӗлне хута кайнӑ тепӗр объект – ача пахчи. Вӑл ҫӗнӗ хулара уҫӑлчӗ. Нумаях пулмасть ҫӗкленӗ микрорайонта пурӑнакансемшӗн пысӑк парне пулчӗ ку. Ача сачӗсем тумалли федераци программи вӗҫленнӗ, анчах Шупашкарта халӑх йышӗ ӳснине кура вӗсен строительствине малалла тӑсаҫҫӗ. Сӑмах май, кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнче тӗп хулара пурӑнакансен йышӗ ҫур миллионран иртнӗ. Эппин, аталанакан тата ӳсекен хулана шкулсемпе ача сачӗсем татах кирлӗ пулӗҫ-ха. Халӗ вӗсене ҫӗнӗ микрорайонсене ҫӗклемелли программӑпа хӑпартаҫҫӗ. Республика ҫак федераци программине кӗме пултарнӑ. Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова палӑртнӑ тӑрӑх, республика шӑпах федераци правительствипе килӗштерсе ӗҫленӗрен ҫакӑн пек проектсене пурнӑҫа кӗртме пултарать те. Паян ку ача садне ҫӳрекенсем кайран ҫӗнӗ шкула ҫул тытӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ ӑна 2019 ҫулта тума пуҫлассине пӗлтерчӗ. Микрорайон ҫывӑхӗнчи ҫӳп-ҫап купине хупнӑ. Кӑҫал ӑна рекультиваци тума пуҫлӗҫ. Эппин, ҫитес ҫулсенче ҫӗнӗ хула чи меллӗ те чи илемлӗ район пулма тивӗҫ. Ҫӗнӗ хула ятах йышӑннӑ ача сачӗ 160 пепкене йышӑнӗ. Кунта вӗсене туллин аталантарма тӑрӑшнине республика тата хула ертӳҫисем те, депутатсем те, ачасен ашшӗ-амӑшӗ те курса ӗненме пултарчӗ. Спортзал, музыка пӳлӗмӗ, вӗрентӳ класӗсемпе лабораторисем. Ачасене кунта интереслӗ пуласси куҫ кӗрет. Ҫитес вӑхӑтра ҫакӑн пек ача сачӗсем Алькеш поселокӗнче тата Асамат кӗперӗ микрорайонта уҫӑлмалла. Пурӗ вара юлашки пилӗк ҫулта Шупашкарта ҫеҫ шкул умӗнчи 18 кермен хута кайнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Олег Якимов. Республика кунӗн уяв программи те анлӑ пулчӗ. Вӗсен йышӗнче Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем халӑх пултарулӑхӗн 25-мӗш фестивалӗ, ал ӑстисен ӑмӑртӑвӗ, фейерверк уявӗ. Малалла тӗплӗнрех. Ҫулленех Раҫҫей тӗрлӗ регионти, ют ҫӗршывсенчи юрра-ташша кӑмӑллакансене пухать. Кӑҫал та хӑйсен историпе культурине, йӑлисене Шупашкарти чи пысӑк сцена ҫинче кӑтартрӗҫ вӗсем. Ҫак мероприяти тӗрлӗ халӑха пӗр чӑмӑра пуҫтарса пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑнмаллине ҫирӗплетрӗ. Раҫҫей регионӗсенчен килсе ҫитнӗ пӗчӗк юрӑҫсем пин саслӑ ача-пӑча хорне пӗрлештерсе пурте пӗлекен юрӑсене шӑрантарчӗҫ. Ҫавӑн пекех 15-мӗш хут Пӗтӗм Раҫҫейри ал ӑстисен ӗҫӗсен куравне йӗркеленӗ. Ӑмӑртӑва 60 яхӑн ӑста килсе ҫитнӗ. Пир тӗртекенсем, тетте ӑсталакансем, тӗрӗ тӗрлекенсем, йывӑҫ касса эрешлекенсем кашни асамлӑх тӗнчине йыхравлать. Тӳресем ӗҫсене тӗрлӗ номинацире хаклаҫҫӗ. Халӑхсен йӑли-йӗркине упранӑшӑн, манӑҫакан ал ӗҫӗсене тытса пынӑшӑн, ӗҫре ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курнӑшӑн ятарлӑ парнесем параҫҫӗ. Гран-прие чи сумлӑ парнене республика Пуҫлӑхӗн аллинчен Куславккаран килнӗ Любовь Скворцова керамист тивӗҫрӗ. Хӗрлӗ тӳремре, этнокартишре ал ӗҫӗсемпе, музыка хатӗрӗсемпе, чӑвашсен ҫи-пуҫӗпе паллашма май пулчӗ. Кашни килен-каяна авалхи йӑлапа тутлӑ апат-ҫимӗҫпе тата сӗтеклӗ те кӑпӑклӑ сӑрапа кӗтсе илеҫҫӗ. Кунта хамӑр историе кӑшт ытларах пӗлме май пур. Пирӗн несӗлсем юханшывсен хӗрринче тӗпленме тӑрӑшнӑ. Пулӑ тӗп апатсен шутӗнче пулнӑ. Ӑна сутса нухрат та тунӑ. Куславкка районӗнче пурӑнакансем паян та пулӑ пӗҫерме ӑста. Куславкка ен мӗн ӗлӗкрен пулӑ сутса пулӑ тунӑ. Пулӑ сутнӑ, ҫемйисене тӑрантнӑ ҫав пулӑ суту-илӳ укҫипе. Эпир вара хальхи вӑхӑта та кӑтартасшӑн пултӑмӑр. Тата унсӑр пуҫне ӗлӗкхи вӑхӑта. Пирӗн пӳрчӗ ӗлӗкхи вӑхӑтри ҫумӗнчи вырӑнӗ вӑл хальхи Куславкка районӗнчи Елчӗк ялӗнчи пулӑ ӗрчетекен хуҫалӑх ҫинчен. Кӑмӑл-туйӑм уҫӑ та савӑнӑҫлӑ пулсан ал айӗнчи кирек мӗнле хатӗр те музыка инструменчӗ вырӑнӗнчех. Пирӗн чӑвашсем таҫта та юрлаҫ, ташлаҫ. Гармонь пулмасан та пирӗн питлӗх пур. Ун ҫине те ташлаҫ, юрлаҫ. Тӗрлӗ тӗслӗ ҫутӑ илемӗпе тӗп хулари Хӗрлӗ тӳремре 2 кун киленме май пулчӗ. Фейерверксен фестивальне Шупашкар, Симферополь, Баку, Екатеринбург тата Питӗр командисем хутшӑнчӗҫ. Ҫутӑпа еплерех усӑ курнине, ҫӗнӗлӗхсем кӑтартнине шута илсе ҫӗнтерӳҫе социаллӑ сетьре сасӑлав урлӑ палӑртрӗҫ. Шупашкарти Пирасна Поволжье ытларах сасӑ пухрӗ. Куракансем вара Симферополь хулинчен килнӗ «Корсар» ушкӑна кӑмӑлларӗҫ. Шупашкарсӑр пуҫне Республика кунне кӑҫал Пӑрачкав районӗ йышӑнчӗ. Ку тивӗҫе Пӑрачкавсене социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑра пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн шанса панӑ. Уяв тӗлне районта Ҫӗнӗ ҫул тата ФАП хута кайрӗ. Уявсем иртсе кайнӑ, пӗтӗмлетӳсем тума вӑхӑт. Республика кунне халалланӑ пулӑмсене тунтикунсерен правительство пайташӗсемпе иртнӗ ларура тишкерчӗҫ. Васкавлӑ пулӑшу, полици тата хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерекен ытти тытӑм тивӗҫлӗ ӗҫленӗ. Республикӑра инкек пулман. Чӑваш Ене ҫӗршыври 30 субъектран тата ют ҫӗршыв хӑнисем килсе ҫитнӗ. Шупашкарти экономика форумӗ ҫеҫ пин ытла ҫынна пуҫтарчӗ. Тӗлпулусенче ӗҫлӗ килӗшӳсем тунӑ. Азербайджансем Бакури метрополитен валли чӑваш электроникине туянма палӑртаҫҫӗ. Корейӑри усламҫӑсем пирӗн республикӑра ҫӗнӗ завод уҫасшӑн. Малалла республика аталанӑвӗн 5 уйӑхри кӑтартӑвӗсене тишкерчӗҫ. Промышленноҫ производстви 2 процента яхӑн ӳснӗ. 5 уйӑхра 78 миллиард тенкӗлӗх продукци вырнаҫтарнӑ. Тракторсен завочӗсем концерн программисене ӗҫе кӗртни кунти производствӑна 9 хут ӳстерме май панӑ. Промтрактор-Промлит 3 хут, агрегат завочӗ 30%. Анчах пур предприяти те йывӑр лару-тӑруран тухнӑ теме ҫук. Чӑлхапа трикотаж фабрикинче халӗ те уҫӑмлӑ утӑмсем ҫук. Ӑна ҫӗнӗ вӑйпа ӗҫлеттерсе ярас тӗлӗшпе ҫак кунсенче предприяти ертӳҫисемпе банк ӗҫченӗсен черетлӗ канашлу ирттермелле. Тӑван халӑх шӑпине сӳтсе яма пуҫтарӑнать ҫулленех Чӑваш наци конгресӗн Мӑн Канашӗ. Пӗр хуранра вӗресе тӑракан ентешсен шухӑш-кӑмӑлне тивӗҫтерме, ҫавӑн пекех ҫичӗ ютра тымар янӑ йӑхташсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене хурав пама пултарчӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш юнӗ вӗрет вӗсенче, ҫавӑнпа та шутлаҫ ӗлӗкхилле, ваттисем пилленӗ пек нимелле. Раҫҫейри миллион ҫурӑ чӑваша хумхантаракан ыйтусене Чӑваш Элтеперне пӗлтерес тӗллевпе килсе ҫитнӗ вӗсем Шупашкар хулине. Ӑсчахсем, чӑваш наци культурин автономи ертӳҫисем, общество-политика хастарӗсем. Кашни чӑваш халӑхӗн пуласлӑхне пултарнӑ таран тӳпе хывасшӑн. Турцие питӗ анлӑ ҫыхӑну тытса пулнӑччӗ. Вот Мустаевсемпе ансамбле, Леонтьевсемпе хисеплӗ профессор пӗлет. Унти съездсенчен эпир пӗрмай ун чухне культуренпе питӗ ҫывӑх пулнӑ. Халӗ вот тӗрлӗ пӑтӑрмахсене пула ӑнланатпӑр ӗнтӗ, но анчах та вот тутарсем ҫухатмарӗҫ вӑл ҫыхӑнусене. Турция кӗрсен вырӑнӗ пулатчӗ. Чӑвашлӑх центрӗ пуҫтарӑнмалли вырӑнӗ пулмалла. Чӑваш килӗсем тума пуҫларӗҫ. Туслӑх ҫурчӗсем лартаҫҫӗ. Самарсен вӑл мӗнле лайӑх проект кӑтартаҫҫӗ. Ҫав хушӑрах Самар ен хаҫат унта пӗр пӗчӗк пӳлӗмре аран-аран пурӑнать. Хаҫат йӗркеллӗ тухаймасть. Вот эп ман сӗнӳ кӗскен. Ямал-Ненецра та, Вяткӑра та, Ивановӑра та чӑваш пуҫтарӑнмалли кӗтес тумалла. Тумалли чӑнах та нумай. 25 ҫул каялла никӗсленнӗ Чӑваш наци конгресӗ те, паянхи республика ертӳлӗхӗ те ҫакна лайӑх ӑнкараҫҫӗ. Тӗнчипе сапаланса кайнӑ чӑвашсене пӗр чӑмӑра пуҫтармалли майсем пӗрле шыраҫҫӗ. Ҫине тӑрса ӗҫлетпӗр, тӑрӑшатпӑр. Ҫитменлӗхсем те пур. Ӑна эпир нихӑҫан та ҫынсенчен пытарман. Чӑваш наци телевиденийӗ паян республика тулашӗнче пур ҫӗрте те курма пулать. Эпӗ сире каласшӑн, пирӗн республика шайӗнче те Елчӗк, Шӑмӑршӑ, Комсомольски, Патӑрьел районсенче пирӗн ҫынсем курайман. Вот кӑҫалхи ҫул эпир укҫа-тенкӗ уйӑртӑмӑр. Пӗтӗм чӑваш халӑхӗ курса тӑрать, интересленеҫҫӗ. Питӗ лайӑх пулӑм. Ҫавнашкалах ытти регионсенчен те сирӗн патӑртан, наципе культура автономисенчен лайӑх ырӑ сӑмахсем калаҫҫӗ. Ҫавна пин малалла аталантарса пымалла. Иртнӗ ӗмӗрӗн варринче чӑваша ӗнтӗ тӗнче, паллах, пӗлнӗ Андриян Григорьевич Николаева пула. Анчах та ӗмӗр пуҫламӑшӗнче пӗтӗм тӗнче чӑваш ҫинчен пӗлет Таня Юнпа Максим Лукошкинскине пула. Мӗншӗн тесен вӗсем ӳкернӗ ӗҫсене, киносене Европӑри пӗтӗм ҫӗршывра кӑтартнӑ, Америкӑра, Голливудра кӑтартнӑ, Турцире, Вӑтам Ҫӗр Аҫи республикисем тӑрӑх пӗтӗмпех чӑваш киносене кӑтартнӑ. Нумай-нумай ҫулсем иртсе кайсан та пулас ӑрусем те тӳрех калӗҫ. Хӑҫан чӑваш кино тепӗр хут ҫуралнӑ тесен, паллах, пурте калаҫ. Игнатьев пуҫлӑх пулнӑ чухне. Чӑваш халӑхне пӗрлештерекен геройсем Пушкӑртра та пур. Константин Иванов классикпа Яков Ухсай тата Совет Союзӗн Геройӗ Николай Павлов. Анчах та вӗсене асӑнса историпе культура центрне ҫӗклеме хевте ҫитереймен-ха йӑхташсем. Пирӗн вырӑнӗ те пур, инфраструктури те пур, пурте пур та. Анчах эпир хамӑр енчен Белебе тӑрӑхӗнчи чӑвашпа национальный, ну, наципе культура автономийӗнчен ҫырусем ҫыратпӑр. Вӑл ҫитмест пулмалла. Мӗншӗн тесессӗн эпир район шайӗнче кӑна, хула шайӗнче. Анчах икӗ пуҫлӑх тӗл пулсан, пӗр-пӗринпе калаҫсан пире пулӑшма пултараҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Халӑха ыраттаракан ыйтусемпе тиенӗ пысӑк лава вырӑнтан хускатнӑ Чӑваш наци конгресӗ тата ертӳлӗхӗ. Малашне те пӗр туртара пулсан чӑвашсен ят-сумӗ ҫӗре ӳкмӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Сергей Адушкин. Ҫӗрпӳ хулинче хӗрачапа пулнӑ инкек яваплӑ инспекцисене тимлӗрех пулма хистет. Шупашкарта ҫеҫ 500 ытла ҫул ҫитмен ачана ашшӗ-амӑшӗ тивӗҫлӗ пӑхмасть. Ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче вӗсемпе уйрӑмах тимлӗ пулмалла. Ку тата ытти ыйтӑва тӗп хула администрацинче иртекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков явапсӑр ҫемьесенчи кашни ачапа уйрӑм ӗҫлемелле тесе каларӗ. Ҫуллахи кану вӑхӑтӗнче уйрӑмах тимлӗ пулмалла. Ҫул ҫитмен ачасемпе ӗҫлекен инспекторсем, социаллӑ педагогсем, вӗрентӳ управленийӗн ӗҫченӗсем хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫламасан уголовлӑ явап тытма тивӗ. Вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑ тӗле вара тӗп хулара шкулсемпе спорт, культура керменӗсене юсаса ҫӗнетӗҫ. Ку ӗҫе пурнӑҫлама 200 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Унсӑр пуҫне тӗплӗ юсав программипе килӗшӳллӗн Шупашкарти 128 ҫурта ҫӗнетмелле. Ку улшӑну 30 пин ҫынна пырса тивӗ. Ҫуртсенче газ, ҫутӑ, канализаци е ӑшӑпа тивӗҫтерекен тытӑма улӑштармалла. Хальлӗхе юсав ӗҫӗсем ирттермелли аукциона 49 ҫурт ҫеҫ кӗнӗ. Алексей Ладыков юсав ӗҫӗсене хӑвӑртрах пуҫламалли пирки аса илтерчӗ. Халӑхран тӗплӗ юсавшӑн пухакан укҫа та ҫак ҫуртсенче 80 процентран кая мар пулмалла. Хӑшӗсенче халӗ те 50 процент ҫеҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов. Малалла регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем куравӑн хӑш-пӗр экспозиципе тӗплӗнрех паллашма сӗнетпӗр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр.